Tso ntiav mas. Koj mas koj tso diab tso xwb mas. Tas yog tsam lwm tsi hu no mas kuv rab has mas tas yog kuv tsam lwm tsi tau no mas kuv pib thim yim tom sev. Ho yog nyob thim yim peb tseem nyob huab lig los noj looj li mas peb tub tsi zoo thim yim mus tom sev. Mas tom sev los puab tub tsi muaj dab tsi coj los ntxeem peb cov twm hub, peb lub looj no ka. Tsis los, lub yim cem tim ib yog Vab Nam li yog tas yog peb zej zog nws muaj tub sab tub nyag mas kuv twb tsam lawm tau tom peb hom tom tshaj na. Nyob ob zej zog tsis tas kuv ua koob nyeej yeej kuv ua trưởng thôn kuv li có quyền đi bắt. Mej tom sab zej zog ib hom muaj tsheej yim, tub sab tub nyag, nyag leej twg li peb tub ntes, nyag leej twg nyag ntes tom kiv, yog nws tsis muaj hauv paus, yog leej twg ntes kab coj kab tom kiv taug kiv tej lus ho mus nyag ib yam dab tsi lus tom kiv tej yog mej peb mej nhân dân mej cảm thấy là nghi ngờ một tí, mej phải hỏi nó là nó mang gì đâu về. Nws tsis muaj hauv paus peb yuav tub gọi chính quyền ra để hỏi và để lập biên bản. Nws nyag hov twg lus, nws muab hov twg lus, cov ko yog peb tuam sab zeej mej li hwj lwm tsis yog kuv tuab tus li. Kuv txawm yog tus pab mej has lus xwb, kuv tsis yog tus yuav mus nrug mej ntes tub sab, mej tsis muab txaj qhov kuv coj mus nrug mej ua mus ntes tub sab mus zub tub sab ka. Has ko mas mej tuam sab zej zog mej hom mej num nab tau qhov ko. Mas tuam sab zej zog ib hom nyag muaj nyag nyag zaum nyag paub nyag, nyag paub fwj nyag paub yoom nyag le tej kab tej npua tej zoo zoo le ho. Yog muaj dab tsi yug tus fab hiam tub sab tub nyag na tus txhub pom ho rau kuv ua ntej. Mas peb mus peb li ua tau. Ho yog tas mej twb tos nyag tas xyoo no nyag tawm xyoo mej twb has kuv tas nyag hab tawm xyoo kuv has nyag, kuv tuab tus kuv tsis muaj txaj kuv twb tsis muaj tus pub kuv noj ib teem ib pluag kuv mus nrug mej ntab tub sab ka. Has nyag na mej no, kuv ua tau ua tas yog coj mej rau kiv ho mej muaj xwm tshaj dab tsi kuv nrug mej giải quyết xwb, yog mej kom kuv mus nrug mej tab zab tub sab tsis muaj. Has nyag na tuam sab tub tsis tub sab nyag paub fwj nyag pab yum nyag tsis zoo li. Kuv ib lub yim cem kuv has li na. Ua li nram txog ntshai lawm, kuv cov txiv phom me ua phom nyav tsuj phom tuaj li lawm. Lub yim cem tas yog peb has nyob tau tub sab tub nyag mas peb has huam tseem kas looj, qhov mas peb yog peb ntsab tau peb huam tseem kas looj. Ho yog qhov tas lawv mej tas yog peb ntsab tau peb huam tseem kas looj yog peb zej zog tuam sab, nws muab nyias kiv nyias muaj ua tseem caum kiv peb huam nyias ua tseem nyias kiv nyaj mas thov tuam sab zeej mej ib huam peb ib lub yim cem yog tuam sab thooj yim thav qhov lawv mej has ko no mas peb yuav ib qhov ko ncig biên bản na tom qab peb kas khwb theo biên bản. Yog leej twg tub sab tub nyag peb ntsab tau li peb huam tseem kas looj tas peb tab huam tseem nyias tus tuab neeg tus kiv mas yog tuam sab yooj yim yog tuam sab thooj yim biên bản peb kas khwb theo, peb kas khwb theo biên bản no peb ua peb li huam tau. Tsam lawv tas yog tuam sab yooj yim tuam sab thooj. Căn cứ theo pháp luật của nhà nước thì đủ 18 tuổi, ta sẽ căn cứ theo cái nào lồng đấy. Rồi à, tụ cái như trên trong đó quá 10 dưới 10 tuổi thì vẫn phải bình thường nhá. Phải bình thường. Trong cái bản đó là mà cái là cái giờ ta. Giờ tụ cái tổ chức số nhị nhà đó mà. Căn cứ theo cái của thôn, căn cứ theo pháp luật. Còn nhà tụ cái tại dưới 10 tuổi thì bây giờ ta căn cứ cho Huam lawv looj los lawm, tau 18 xyoo no mas huam lawm, leej twg muaj tus nyuaj tswj xyoo tuag tau lawm, Tab tseem kev li mas cov kws tseem xyoo sab mus so me, ua tub sab me tib tag nrag yog ntse. Cov 18 xyoo lus me yuav nthe zam puab me tub kub zig ntawd yog cov kws 18 xyoo sab mus so me. Yog lawv pob tw ntsia tau ua koj taab ntus hlo mus. Tsev mas ces muaj looj nrov haus lawm. Mas tom tsi ib hom yog lub cim ces ib hom tom tsi thooj yim as. Thooj yim laj lub koj Yog peb tab yam muab tus npua xwb tus qab nqa coj mus lab pes tsawg no tus qab nqa li nqi hom tuaj xom lub luas. Hom tus qab nqa mus pes tsawg hom tus qab nqa txaj tus npua nqa hom. Phem du lug a. Phem koj tus txwv ko. Cov koj ntes laj mus pes tsawg ob tug, ob tug faij a. Yog mas. Txij zog hom tshuab ib qhov, koj ntsag kuv, kuv ntsag koj yog, ob tug hom ib, saib, ob tug hom ib hom. Thooj yim laj. Thooj yim, thooj yim, thooj yim. Mas kuv lwm lub yim ces mas yog lus cov xyoob cov ntoo. Mas peb has ib lub fem yim khab fem kuv tuaj has, peb tom sib zog nyob sib zog no tus twb cov xyoob cov ntoo. Mas ib hom mas yuav tsum cov mas koj xeeb koj tsum cov qaib mus meb kuv cov kuv xeeb koj tsum qaib mus meb ib txhum ib txhum li. Mas cov meb has yog tom tsi tas leej twg has yog ntxais kuv tub twg cuag kuv cuab kuv cai, yog leej twg mas kuv tsis kais ci, khab puas txawm li fem yim kuv twb has ntau phem no, has puas txawm, puas txib nab txwm has nus nus tab tsis tau li las, leej twg txhub zam, nkaus ntug ces tsis kais ci has yog has thiab kais ci tab tso ob tug tau. Lub yim ces mas tau leej twg swb twg zem zam. Nub has tuaj, me tsis nub has no tsis has lawm. Kuv has li mas kuv has mas yog leej twg leej twg kuv has li mas me cuab theej tus, me cuab theej yog leej twg tso ob tsav ntais me ib tug ntsuj tus nyam ua nyam. Mas kuv lub yim ces kuv tsam lawm ko, kuv tsam lawm lub yim ces cov xyoob cov ntoo ko, kuv twb yog cov ko twb rau thaum yog kuv cuab li kiv cai nws thiab nyam mus nws thiab nyam mus ko hab. Mas kom sij nyam ua nyam, nyam yog ob tug yog koj muaj teb npua kuv muaj teb npua ko ob tug peb thoob yig tau peb cov, cov peb cov ua yig hum peb hum kiv cov ko hum tau peb hab tsum rau koj hum. Mas tom qab yog tas yog muaj tib caav no kuv li kais ci tau has yog tas yog me cov me tsis nug kuv has, me tsis nug kuv cuab li kiv cai tus thaum yog nws me ua tib caav kuv tsis kais ci has yog ntawd li. Yog lub yim ces no mas kuv tsam lawm kuv tsam lawm ua na. Tom tsi me koj nab me twb tsis mus ntawm koj los yog me tsis nab me tsis pam kuv. Qhov twb muaj lub yim ces ho lwm hab kws theej teb muab tseeb ntsis kaum laj tod ko no mas lub twb has tau tom tsi hom li no paub mas lub tseeb na tub Lwm koj hab kws theej cab tuaj hu kuj moog saib saib los tab sis cas hu tas cov koj ib hom kwv tij le mas ntawm puab ob tug puab ib tug thoob kav ntug mas ib ko tu tsi dab tsi puas tsav mas ib tug sib hav tus ib tug thoob kav ntug cov ib hom ua cov ko mas twb tsis tau kawm ci twb tsis tau muaj ntawv dab tsi le cov mas kuv tab mus has has ntug kuv tas le kwv tij tas cov kwv tij has kwv tij los los theem kwv tij los los tsis yuav ua sab ua qe mas tom ib txhom tsi ob tau hom tub nyob si no tab nab twb tsis tau twb tsis hais cas le tab muaj yeej tsim tas noob kom ob lus lim ua hais tab mus ntawd no mas chav mej has cov ko mas twb tsis yuav li tom kev ci mas nyob ze los ib hom yog kwv tij le mej ob tug kwv tij mej kuv ci khov mej yog khov tau tau caav le khov tau caav tes yog mej hu mej hu kuv tseem tseem no kuv tseem tseem ces ko ces nyias tsawg tsawg le nyias twb tsis muaj qhov luj mas kuv has na ib qhov ko yog thaum kuv twb tsis paub mej yog taub hau hauv ntsis yog ua caag no mas thiab ko mej kuv tuaj los kuv twb tsis pom qab ntu ntwg kuv tuaj los kuv twb txawm yog tuaj ntug mej saib le mas ho kiv na mas kwv tij mej kiv npaj mej yog mej tas sab nraim ua li cas kuv mej npaj tau zoo cas no mej sab hu kuv tuaj mej ua tus tsim txiv nyob ko no mas mej hu kuv ho sob vim yog nyias yog tom ntej tom qab le kuv yog sab tom qab kuv twb tsis paub lub yam zoo cas hab mas tsis yog ib qho ntau hab mas li yog tas yog mej ib hom cov kwv tij yog mej muab kev ci cas qhov na kuv ho kuv nug theej txaib has los li kuv twb tsis paub tom ntej tom qab yog cas kuv nug ho lus lwm has los twb tsis paub tom ntej tom qab cas mas cov ob yim mej saib yog mej has zoo tau cas los mas mej hu kuv tuaj ua tseem tseem mas tom qab kuv paub tom qab yog mej tas mej muab tu tau cas na tu tau na lawm na tom qab yog kuv yog ib tug tab ua dhau tus no mas kuv li muaj lub hauv paus tu yog qhov no yog kuv tu yuav thaum ntsuj txoj lus mas kuv tsis pom qab tu cas mas kuv tsam lawm no mas kuv tsam lawm na saib mej ob tog yog tseem yuav ua cas ka ib qhov yog ib qhov yog yeej hu li ntseem tseem mej tom thaum kuv twb has mej kuv twb lub ntseem tseem no kuv tseem has ua ntej lawm. Peb cov xyoob cov ntoo, peb cov xyoob cov ntoo mas chav tom tsi ib hom yog tus tsob fwb nyuj neeg uas nyias zoo tsis txhob tes tso mus luag tsom tso luag nws xyoob li ntoo mas peb has xyaam ho na uas thav ib hom has yog tas tsom tso koj tom yim ib zag puab no peb thoob kaab tau tab sis tas yog txij tso mus ob peb zag yog txij mus ob peb zag yog tsis saib tas no mas yog tsom tau peb mus suav ntoo yog tsom tsuag tsob twg ib tsob tswb vam, ib tsob tswb vam mas ntoo le mas yog suam tsuag ib xyoo los tsuag ob xyoo le tsis suam cov ntoo luj mas peb suam pim peb suam txaj xaj mas. Mas qhov yim cem no mas thov tom sij zej zog hom yog tom sij thoob ntoo yog tsom tsuag yog luj yog ib xyoo tsuag ob xyoo no mas kuv cia kev ci ib tsob tswb vam ho yog cov luj no mus no mas peb mam lub ceev peb mam has lub nqe txaj xaj mas. Mas tom sij yog thoob yim no mas peb yuav lub cem cem no, yog thoob yim no mas peb yuav tes. Ua koj has nyas txaj nyas luj li no. Kuv twb has yog tom sij yog peb yug qab yug npua, leej twg muaj laj muaj teb leej twg yug, leej twg tsis muaj laj muaj teb leej twg ua npua ua yug. Tsis txhob tias tas yug muaj ib nyuag qhov, yug ib nyuag qhov yau yug mus yug, yug tso mus pem tej luag tej laj tej teb los ua noj ua teb ua noj ua haus. Mas tom sij yog leej twg muaj laj teb muaj laj muaj teb yog yug nyag teb nyag chaw, yog mus thaiv yuav tsum muaj nkuaj. Tsis txhob tias tas yog yug qab yug npua es yug ua tso ua nyig plag mas tim laj tej teb tej chaw pob kws cog nplej cog pob kws cog tsis tau, peb ua noj noob pob kws noob nplej tej hom twb yuav txaj yuav txaj li yuav tau. Mas tom sij hom tom sij leej twg muaj, leej twg yug qab yug npua yuav tsum muaj nkuaj, yuav tsum muaj nkuaj hab yuav tsum muaj laj muaj teb tso. Thaib nkaus tsam laj qab nag tej luag ua los thaib nkaus los vej taag ho los li laj li teb luag luag tso luag yug. Tsis yog tas koj muaj ib nyuag qhov tij kaum kaum ces koj tseem coj los yug ces koj tso mus pem tej kub laj teb kub yuav cog pob kws yuav cog nplej ua tsis tau koj has tuaj tom sij koj. Qhov no mas nyias koj leej twg tsis leej twg không thực hiện thiab yog kuj tshuab li kev cai hab. Yog leej twg tsis ua koj yog peb leej twg li qab li npua mus pum fais tsaug luag li koob li loo yog leej twg peb pom peb zag yog leej twg tsis kawg leej twg tsis kawg leej twg tsis txob fwb peb los tuag tsis ntau tuag tsis muaj thij yem kuv tsis kev cai has nyag has tom sij no. Luag kuaj lub cem cem hab, mas qhov kws luag laj hab kws ntxuam txaib tus, ntxuam txaib teb tsis laim đổ rác rau hauv tus qhov kws no mas qhov koj kuv twb pum kuv has ob peb zag los mas koj na. Tuam tshwj zej zog, nyav ib huam txej nab kuj txej hav, nyav mus txhais nyav nej hauv zaj, mej tsi paub mej taug kib tom nej puas, nyav txhais nyav nej hauv zaj, nws tias muaj zauj muaj khaub muaj dab tsi muaj xyaw yib tej laub hauv ko, ua cov laub thaib hauv mas laub mas cov av tsis txeem mus hauv mas cov suav nyav muaj hlawv. Tsi txhob laub tawm no nej kib tej hab tsi txhob muab laub ntaus tej khaub kawg mus, luag tej muaj laj muaj teb ntaus tej khaub kawg, koj laub mus ntaus mus tshaw khaub kawg mus tshub los li taag lawm. Mas has tuam tshwj nyav tsob fwb nyav le nyav ua nyav le nyav muaj chaw num zab tes muaj tsi muaj tes sai ib lub hauv zab mas. Koj nyab pem suab koj tsi tau lam tau lam tsib lam tau lam laim koj tshaj niam tej lug ntag, los li ntawd mas ntawd tib ne, ho los muaj laj ua teb ntag koj twb tsi tau lam tau lam tsib yaj yawm koj nws ntag tej mus has nyaj ntag tuam tshwj. Koj yog tseeb caab kuv tsi kam cig has ntag ne has nyaj ne. Leej twg ua tshum peb hom leej twg hab has nyaj ntag tso koj, ho kuv yuav kev cai nyias ua tawv koj yog peb leej twg, kuv twg ntsia leej twg khoom tseeb has kuv khoom peb has nyaj. Tuam tshwj zej zog mus nyav ua nyav, tham txij nab kuj txij has, nyav sai nyav ib lub hauv zab, nyav tsi muaj txaj sai tes khawb ib phab ntawd laub hauv, yog cov kws tej nab si tib tej khaub li yog qhov muaj hlawv mas. Yog mej teb yog cov, mej teb hu kuv mus, tej yog khaub tej yog xyaw yib tej ntawd mej kuj tsev mej teb hu kuv mus kav cig mas kuv tsi muaj hwj lwm ua kuv mej muab txaj kuv mus noj mov xyeej ntag kuv mus sis teb mus ntawd mej kav cig tes ko kuv tsi kav cig tes ko has nyaj ntag. Has ua ko tuam tshwj nyav ib huam noog tseeb tseeb yog tsi txhob tes, hu kuv mus kav cig tes nyav zab thaim kuv khoom ko nyaj. Txhob yim ib huam tuam tshwj zej zog na nyaj na, txhob yim lub cev mas yim li ua laj ua tib tom mas tuam tshwj saib nyuj neeg mas saib tsi zoo tau noj yim li ib noj li li qos ntau no mas tuam tshwj nyav saib nyav nyuj nyav tsob fwb nyav nyuj neeg zoo zoo li os. Tsi txhob li tso mus noj tsaug noj tsaug peb noj na nyeg, noj na nyeg pom, noj nyeg pom kom tsuas huab fem yim na yog leej peb kuj tub has kuj tub twg ntsia tuam tshwj yog leej twg tso mus noj ntau dhau lawm nws ntsaj tau leej twg peb has noj ib caaj pauj caaj noj lub pauj lub has nyaj tuam tshwj na. Los lub yam cev no mas kuv twb hom kuv na tab sis los lub yam cev no mas has na, ntxag kawg tug kib mas ob peb yim muaj laj muaj teb no mas mej txiv tub tub los, thaum no mas mej has na mej txiv tub los kuv tsam li mej ko xwb ko. Cov ko no mas yog pab plaub yim ua nav no mas pab plaub yim. Leej txhob leej qhov ntseem ntseem tas yog ntxuam saib kuab cog xyoob nrog ti ntug teb lawm no mas xyov mas, kuv tsam li zov zaj na. Kuv tsam li zov zaj na. Nếu mà anh trồng cây, nếu anh trồng cây ăn quả, cây thấp thì được. Nhưng mà anh trồng cây lâu năm, anh trồng cây dài, cây lâu năm thì tuyệt đối không được trồng sát như thế. Mej tsis, kuv teb has, cov xyoob cov no koj cog kuv cog no mas ib kuv tshwm, tab yog kuv tsis cog no mas koj cog cov xyoob cov cây lâu năm no mas koj yuav tsum cog kuv deb ntxawg. Mas cov koj nyob cuab thim nyag mej maj mej maj mej hov cov koj yog, cov koj kuv cuab tsis tau muaj kev cai tas yog kev cai cov koj mas kuv twb has ntawd kuv tsam li zov zaj ko na. Mas txhua lub yam ceem has na, txhua lub yam ceem tas peb has, ib hom yog ntxij zog li ib lub looj mas tsis has na, qhov kws lis xaiv, tsis muaj lis xaiv, tsis muaj kab hau, tsis muaj hauv paus, tsis muaj ceev kwv, qhov kws peb tub huam txais ntawm looj. Leej twg lis xaiv, lis mus ntxhab tsis tau hauv paus, ntxhab tsis tau hauv ntsis lus has, ntxhab tsis tau hauv paus los ntxhab tsis tau tus, ntxhab tau tes, tsis tau pum tes tsis tau has, leej twg pum tes leej twg mam has, twg tsis pum tes leej twg nov lus has li tsis tau has. Peb los peb has kev cai ub tas koj muab tsis tau ceev kwv lus, koj tsis muab tsis tau hauv paus lus, peb huam txais ntawm looj. Koj pum koj li mam has, koj mus pum koj mam has, koj pum hlo lus has koj has los koj has, yog has kuv, kuv nov kuv mus has koj tsis muab tom qab kuv lus kuv cav tsis yig kuv mas. Koj pum hlo koj qhov muag koj yuav muaj tswv kwv muaj xyam muaj ntsaj hau tau tes, muaj ntsaj tau tes, ntsaj tau tes twb yog koj hab kuv peb tus ntsaj tau, ob tug ntsaj tau los li nws zeem tau koj li has tau nws zeem mas koj li tau nws tsis tau koj. Txhob nyiam ces koj haj tas, haj tau tom txhua na. Cov kws tau nyob kuas Peb txij zog li mas Txuj Kib, Txuj Kib ntes cawv no mas, ntes cawv ntes tuag no mas, tsis yog koj tas tab peb ntes tuag no mas peb hais nyob ntawd na. Ntes tuag, luag hnub luag ua tuab hnub li luag tim muab cog los lawm no mas tsis muaj. Tab sis luag paam ib hnub haib ib hmos, yuav tsum mus thaub ntuj. Mus pab maj, yog txij zog yuav tsum mus pab maj. Paam ib hnub haib ib hmos, peb yuav mus ib kha ntawd hab peb ci ntsab mus no tim mus tsa puas txawm mog. Koj yog koj qhov fim yim peb txij zog peb pab maj. Ho yog qhov kws ntes ntag neeg cawv, qhov koj ntawd mas xyov peb hais nyob ntawd na. Peb yuav tau leej twg li yuav tau tsau, mus tau tsau nyob ua kuas tab hwj lwm li los. Ua dog dig dog dig ua tsis tau tab hwj lwm tej tub tsis mus tsis tas. Hais ib lus mas tsis ntxhais tu sab ka, hais lus mas tsis ntxhais tu sab mas. Kuv tsis saib koj tub nyuam tab kuv saib koj lawm. Ua li koj tuaj pab ua dog dig txawb, yog koj tus nyuam ua tuaj ua dog dig txawb, kuv tsis saib koj, kuv tsis tuaj pab koj ua tsis txheej. Tuaj ua koj li, koj li ua, koj tsis tas kuv tus zus. Peb hais nyob ntxhais hais tsis txawj tu sab li. Leej twg muaj tub muaj nyuam twb ua kuas tau tas tsuab tseeb li mas mus tsev. Mej tsis saib tub nyuam saib mus tsev lawm ne. Ua li mas ua koj tuaj ua dog dig dog dig, tsis tuaj los tsis txheej tuaj los tus zus. Los koj tseem ua mas tsis tas yuav nyuam. Yuav neeg ntawd ua li cov me nyuam tsis yuav na. Cov me nyuam tsis tau hauj lwm. Ua me ntxhais ua tus me ua tus thawj ua me ua tus coj tus me hais lus tom sw li xwb, kuv tsis tau ua tus ua me tus me nyob kuas muab ntsib tau nqis hab kuv mus kuv tsis hais li. Ntau cuam cab ncauj yog peb hais yog leej twg ua ntxhais kuab leej twg swb, yog leej twg swb kuv txawm faj twg ua ntawd li mas yog tsis tom txheeb yog tsis tom nas qhov paus ntawd li. Peb plaub tus ua ib xyoo, xyoo no tim chaw me, me koj tau hu rau yeej muab leej twg tso mus tu, nws los qeej qoob nws no loo no, no tsis tau muaj leej twg hu, tsis tau mus tu nws li. Ntau suab tas. Peb mus tas lam xyoo no peb nyob tsis ua qoob mas tu las. Mas tu ob peb sis. Peb nyuam no tseem txaib li ntsis qos, tseem txaib peb mus suav tau tim tau nplog tsuas tsis tso no tab yog ob hnub peb nplog qos no ces tseem txaib tsis nyob tsev, tseem txaib mus hauv ceb pis tau sab na, koj ua tseem tua muab suav tso tseem pab ploj no tseem tau tseem tsis yuav no es tab tseem txaib koj zoo sab lawm es tias tseem koj tau tseem txaib. Mej txog hu peb mej txiv kev tsis tau na mej. 2021, peb, kuv tsis paub ntxiv, mej cov laus cov hluas yog leej twg ua cas ua cas ntawd, tam sim ib yog sab lab tam li xyoo tsuas 2021 nyob tsuas leej twg tas. Tsuas mej cov thaum tsuas mej tas tsob tsis puab ua ntej, puab tsoom tab lus puab ua ntej no saib. Mej cov laus, mej tag hlo tsob tsuas twg tes mej ntsug tau. Kuv li ntawd saib, kuv li ntawd saib peb, thaum yog thaum no tes yog laus tshaj hab kuv hab tswv tshij hab, ntxuav peb, tias li ntxuav peb ne. Kuv koj hab nab vwm peb, Tsis pom. Peb puas tawg yim na, xyoo no txej no peb, txej no me tsis nyob lawm, peb tau ua lawm xyoo no, xyoo me ne. Yog koj peb ua na txej no me tsis nyob lawm, peb tau yeej na peb, tsis pom txej peb lawm ua lawm. Yij Txheej Vuab, xyoo 2017, cuaj puab yij Xi Vuab Swm hab kws Laus Tshaj Vuab. 2018 yog Fwm hab Huaj Yeej hab, Fwm Tshaj hab Huaj Yeej hab kws Huaj Thoj hab Yij Laj. 2019 Vam Has hab Laus Vaj hab kws Yij Los Laus Fwj, tab sis 2019 Vam Has tsis tau ua. Mas 2020 Tswb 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 Pov, Laus Vwm Laus Lis. Mas tom tshwj saib 2020 tawm xyoo 2021 na. Ua mas. Ntsis rau nrog mas muaj. Los npeej ua mas. Txhob cov twg tsis tau ua, ua mas. Tau tsib xyoo lawm tab tsis tau tso, tsis tau tas. Yim hab txib tsev Yij Laj peb plaub tug. Tab tsev no Yij Laj ua peb tsis muaj ncaws ntxhab tus los. Tsoom ntxhais li, tsoom ntxhais. Muab me ntsis pob nrog. Muab me ntsis pob nrog. Peb kis tab tej no koj tsis nyob lawm. Ua tim tais pov ua lawm tab ua muaj tus ntsis pob tau na lub tsis ntsug noj lawm tias yog. Ua tsis li tab sis Ib me ob me plaub tus ob peb noj. Muab tso pem ko, muab tso pem ko kuv mam tau. Tau mas, tau ntiav mas. Koj tso diav tso teb mas.